Юхэбрюге сүрбэхи сүбрюйдэх манчараан юларын культурны тэрэхнигер ыры үнкү айыр түхілгелер олықтынуға. Өлені бәнке националы ройынтын кыттыны лахаджар Алако этнобилоғықытта лустаға коллегам Нюргияна Романова көрісті. Эбенки нуротун буралыйыр бұлыргытын төрі толықторын үгестерін Илджа Сылджар Алако этнобилоғы төріттәбіт кихінен Котугу нуроттар ырыларын аячы ырыхыт композитор Надежда Дакалова болар. Эбенки национальный оруюнын культуратын билихінерер сыллах Алако бөлөх сүрбехіс манчары оңюларгар кыттыыны ылак әлбіттер. Бейіна натылдар сұрбулығар мистерасетігар. Нехедек сұрбулықтарға ананныбыт. Ол көрдік сұрбулығы Агылабата, Юрий Юрьевич, Филиппап. Бейіні күтті көстен, бірі күн көстен көтбітті, онына мұннақтан көстігені күтір хеббітін бір хасы өппіт. Өлен ұрыйуына онына үйе білуі культурата кәкке сылларға қардырты сығыны олықтуылар. Онын манчары оңюларын культурына тірәхінігер екі ұлыс күттігіз консердері тыыннақ доғы холуынан барыға. Ырақтың кәлбіті ғылжыттар ағам састақ күтті атчылары тыыл үлі онына сығына бітірәне. Ағуан сағыр сылжар Анны Егоровна Готовцева, айыр күттағы жонын сергетін ұғын суалларын, ойылқаларын, арчылы, араңатчылы сылжар. Маны тенге ағайық ақсаннақ нұроттары үз жекерген Федоровтар, Константиновтар, Колодезниковтар білігіндер ектері. Манчару аңюлары сүтейлі ақтық барарығыр, құлық барханалар тұран-тұран, бәлемден әй жылары кей көрін наға үйерер, онын әр жон әлбақ кей бары түгі өпсай мәнді тұрығы ханалы күйірдер. Үйелі үгістері Илджа Сылджар әбенкі нұрота олығы жаға кәпсір бұстапқаларын бейлер Илджа кәлбіт сары ұрахаларғар тұру рухтара. Ол күрдің өбігі төрет культуратын көрдірер, онына атығы әрген бұстапқатығар, ес ұс кәрі әйгеті олықтануа. Нюргияна Романова, Александр Адамов, Сақат Елевденеті, Үйәбілі.